nešto to video, znači danska igrame Free Fire. 100% go znate ovoj game mode vo Free Fire. Clash Squads. Se igra 4x4 i prilično je dosta mala mapa, tako da i igrame do 4. Koji pobedi, to jest eve jedno tim, ako go ubije drugiot tim cel, ќе се важи по ензанифи, така ќе играме денеска до 4. Некој зборува. Така да... Реших. Скинов ме дефолтски. Пишете во коментари дали скинов ви се свија или не. Е, тука си се качуват. Ама ја никад тука не се качувам, така да... 100% ќе ме убиат и плюс е многу високо. Па како сакам да биде? Што реков пред... Не пони... 2 секунди? О, не реши ја. Бре! А скокай. Окей, мене ме убил. Пошо прилично во ова, а и им само ме лайк за да победат. Нема се верува. Али сега ќе дознаеме во... Сега ќе дознаеме. Окей, дички, значи изгубивме. Така да ќе земам оваа пушка. Окей. Овие стопо со се ко пријатели. Е, мапа ми е умилена. Нокон? Ако ми треба да загинем. Не. Ајде да им помогнам на ове. Леле, бе, сам против сите така. Нема шанси. Не. Пука нагоре. Се има. Да го вземам ово. Емка. Ке им кажам се. Сега има да ги отворам. Окей. Ева сме. Стопирам видео. Два пати стопирам, за да не бира многу предолу. Предугачко. Лечи. Тук е за да легнеш, али долу. Тук ќе има нека. Изгледа. Што реков? Уби го! Ке му дојдат пријателите, уби го! Кој нуб! Овој нуб е тоа, ако ги убе сите. Скинов му. Се извинам се, сестра ме влезам. Овие се слаби, ама другиве што се со мене се... Нубови!
Idem sa skar. Pa daj ovo, e dobro, ne. Ne se sjetiš na to. Na mnogo večera. Тук е много различно. Е нова. Ne me sva sad dava. Glup! Ajde, fizic. Lalebe. Dobro, kako je možno? Dobro, kako? Kako je možno? Vidiš, ovdje me znači... Subscribite se na ovaj kanal, please, do... Koliko tamo? Do... 20 subscribera. Ok, dečki, naprijed moja pauza. Majka mi nešto me vikaše. Tako... Ok, ja i kje go zem... Ej, čekaj, pancer. Ok. Energi. Umri. Kako be ne umra? Kako be ne umra? WTF? Ok, me ubija. Pak majka mi nešto mi vika, še se izvinom. Dele. A, ovo je moj ot. A, pa dobro, ja mi se na drug nekaj. To jest, ne na drug toku protivnice. Ok, izgubih me pak. Ok, hvala. Kaj s kesmerom nekaj drug s kesmerom. Kaj go zem ovoj. Ok. Znači... Kaj go zem ovoj. Če, zdaj ću ga izglasit. Ok, go... What? Aha, ok. Ok, ovo. Ovo. I pak. Evo vama maska, kje se. Mogu vama fijaš. Neko tuku, da. Ušta ova partija i toliko... Pust nemam... O, 8%. Ne znam da li cijela partija kje mi izdeš. Ajde. Pušti mikrofon tuk. Se gleda gore levo v oglot. Jedna godinjot. Go pozdraviš malo, ali da? Pak dvihaš? Kako ne ima gledat nes? Njega? Tamo se dvajca. Holy fucking toa.
Ne. Doğru. Kiyose. Sapakimiz. Uy, konu kaf. Aydan esko. Aydan esko kamu esko. Не, брат, на Fortnite там уичнема да си вземеш и дупо. Ама на Free Fire ке си вземеш. Току ми! Не! Не можем против тројца! Хелп! Ти е победа, мој. Ајде да се лечиш. Или немаш. Виж. Изгубивме. Окей. До 5 по... А, до 5. Окей. Уф. Епа, дечки. Тука ќе го завршам. Ова видео се надавам дека ви се допадна. Доколку ви се допадна, оставете лайк. И се гледаме утре. Поздрав.